Stream. Schon? Ja. Das ist schnell der Laptop einschalten. Grüezi miteinander. Bei unserem heutigen Livestream. Heutigen Umenuben. Also, George schaut sicher unseren Stream zum Einschlafen. Also in letzter Zeit ist es nicht mehr umenuben. Also wir haben auch ein bisschen Um einen Quick Peek. Um quick peeked. What the fuck? Ja, siehst du, es geht gerade raus, die haben gesehen, wie gut das wir sind. Oder unsere Gegner. Oh mein Gott, ein Diamond-Spieler, willst du mich verarschen? Schon? Wo? Ja. Im Gegnerteam. Und ein Platin-Spieler. Wie kann das sein? Ja, keine Ahnung. Was? Wirklich? Ich habe noch nie einen Diamond-Spieler als Gegner gehabt. Jetzt siehst du mal, wie das ist. Ja, du, komm. Bekommen wir ein bisschen auf die Fresse. Den machen wir kaputt jetzt. Ich schiesse nachher Granaten ins Gesicht. Ohne Scheiße, ich hatte schon mal einen Diamond-Gegner gehabt und der hat nichts gemacht. Vielleicht nicht mal einen Kill geschafft. Sind wir alle auf ihn los zuerst. Jetzt da schnell mein Gift testen. Ah, es geht, gut. Ja, es geht. Jetzt müssen wir nicht gehen. Schnell schauen. Oh, jetzt hat ich die verschafft. Op 4 located the biohazard container. 10 seconds left. I'm reloading. Down to 5 seconds. Op 4 drone has located the biohazard container. Jammer deployed. Ready. Deploying sensor. Ja, der Diamond-Spieler ist weg. He? Jammer. Eben. Das sind bei mir, hä? Diamond, top. Nur Idioten. Heartbeat sensor Ich activated. glaube, wir sollten ihn nicht provozieren. Ja, das ist. Das wäre so. Giving them a shot. Wer hat das so gemacht? Der Leash. Ah, nein, der. Der Leichenmaler hat Fallen runtergerührt. Ah, bei mir ist da der Ding. Muss ich kommen? Nein. Vielleicht sieht er mich nicht, dass ich da. Surveying. Toxins in position. Musst auch sagen, wenn sie richtig Eingang kommen. Ah, Schild, ja. Okay. Steht das Loch drin? Ja. Sensor activated. Jetzt verarschen, musst du schauen. Nitro cell. Nitro. Und bei mir ist es aufgegangen. Shit, er ist bei mir. Ah, fuck. Schild, weißt du. Oh shit. Oh, fuck. Protect the biohazard Ja, er ist container. wahrscheinlich auch. Hostiles from securing the nice. biohazard container. Op 4, last stop standing. Easy. Fuse Telefon. Jetzt wissen wir wenigstens, wo er ist. Ist er oben gewesen? Nein. Sensor. Down. Sensor. Sensor. Pulse. Ich verstehe kein Wort. Versteht der Typ auch nicht. Heartbeat sensor deployed. Up, up. Ah. Yes. Heartbeat sensor activated. Das Hure mit. Oh Oh, shit. fuck. Ja, Op 4 eliminated. Mission successful. Ich habe die ganze Zeit auf das Metall geschossen, Mann. So, ich denke, der kann noch zwischenschiessen, aber. Ah, das ist nicht der Fall. Ja, easy game. Chris haben wir jetzt, oder? Haben wir eine Diamond-Spielerin? Aber ich glaube, jetzt geht der Gas, musst du schauen. Da habe ich glaube schon mal eines gesehen. Also das Profilbild kommt mir bekannt vor. Evil. Der rote Felge, ja. Was ist denn ein Scheissdreck? Keine Ahnung, irgendein tuned Fast and the Furious Karre. Uiuiui. Find the biohazard container location. Ja, ich will sicher mit dem Lenkrad. Good work. The biohazard Open, container huh? has been located. Ja, meine Drohne ist weg. 10 seconds. 5 seconds to go. Biohazard Aha, ich kann container nicht mehr located. markieren. Proceed to its location. Scanning for electronics. No what? Ah, ist gut. So, Hund. Geht der Gas, ne? Das wollte ich wissen. Du lebst noch, hä? Ja. Oh, okay. Vera ist tot. Die Tür ist schlecht. Okay. Ah, ist doch Gabi. Drone activated. Okay. Also ich gehe mit der Drohne rein. Einer ist da in diesem Raum. Und einer ist im Ecke dort. Also. Ja, ich hab. Ah. Resume securing the container once the threat is neutralized. Im Ecke bei dir vorne. Vorne links bei dir. Four remaining. Nice. Oh, okay. Op 4 eliminated. Okay. Das heißt, du auch die ganze Zeit. Ah, er hat sich schön da versteckt. Oder Diamond-Spieler. Tattoo, schreibt mir einer auf Twitch. Thanks for the tips, Marshall Wilborn. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Giving them a shot. Prepping needle. Jammer ready. Jammer. 10 seconds remaining. Ja, easy. 5 seconds left. Geht jemand zum Droppen? OpFor has failed to find the biohazard container. Kein Dings, ne. Keine Verstärkung. Keine Verstärkung. Oh mein Gott, der Echo stirbt jetzt. Planting the toxins. Sensor deployed. Siehst du etwas? Im Moment noch nicht. Aber ich glaube. Aber ich höre jemanden oben, weißt Schon? du? Ja. Markiert er ihn sonst? So ist da die ganze Zeit die Markierung da. Nein, im Moment noch niemand oben. Das ist unser, der hure Legion. Der hure Legion. Hey. Setting heartbeat sensor activated. Ah, da ist einer, genau da. Also noch draussen wahrscheinlich. Ja? Ja, ist noch draussen. Jetzt geht er. Vom Fenster ist er jetzt. Jetzt ist er drin, er ist drin. Er läuft jetzt vorne. Ah, ich sehe ihn. Hat er sich verpisst? Deploying heartbeat sensor. Ah, jetzt ist er da, genau da ist er. Loaded mag! Deploying heartbeat sensor. Jetzt Needle geht er wieder zurück. Jetzt ist er wieder bei der Tür. Habe ihn angeschossen, er ist recht low. Sensor activated. Er ist immer noch bei der Tür. Agent, secure room. Ich verstehe es nicht. Ivana. Surveying. Verstehst du den? Mhm, Ausser gar die nicht. Bahn jetzt. Du schaust, gell? Sensor. Ich schaue jetzt, ja. Ja, er ist immer noch dort vorne. Schau. Needle candy. Jetzt wird es sogar lustig. Wo ist er Ja, jetzt? ich höre ihn, ich höre ihn. Warte, sagt er. Scanning. Ja, er ist immer noch. Warte, ich schiesse ihm. C4 schiesse ihm jetzt. Kann mich mal. Deploying sensor. Ist er dort? Ja, beim Ausgang. Ja, Weißt du was, ich schiesse ihm ein C4. Just a trick. Oh, nice! Oh, nice. Thanks! Das ist geil, er hat genau das Gleiche gesehen wie ich. Oh oh. Auf der anderen Seite, bei mir. Ich schaue da. Push right. Yes, right. Ja. Siehst du einen dort? Nein. Nein. Jetzt geht's mehr hinten auf. Shit. Der Legion ist aber dort. Ich sehe so wenig, Mann. Ja, sie will von hinten aufmachen. Down to 15 seconds. Oh, krass. Nice, er ist bei mir. Ah, auf Markierung. Ist er. Found the biohazard container. Protect the biohazard. Nice! Oh. Friendly's victorious. Oh yeah. Eliminated. C4 Clan. Oh, perfekt! Perfekt. Nice, dude, nice. Nice, good year. Das Thanks. ist Mikro ist so schlimm, ey. Plus 100 Respekt. Wieso schreibt er das? Was ist mit ihm das Problem? Ist voll der Fan. Voll der Fan von uns, Noobs. Ja, genau. Fucking Diamond Diamond-Spieler, oder? Kann ich gar Ist nicht. doch nicht. Hätte mal einen Killer gebraucht. Zur Stand gebracht, diese dreckige Schiff. Diese dreckige Schiff. Das ist mal ein geiler Stream, oder? Hm? Ja. Ein bisschen von dir, ein bisschen von mir. Violett. Ja, Oh. Violett bekommen. Oh, nice. Das gefällt mir. Das ist genau mein Stil. Genau mein Stil. Ja. No, kann sich sehen lassen, ne? Nicht schlecht. Bist du noch am Zuschauen im Stream? Mhm. Gut, du bist nur noch du, dann bin ich beruhigt. Ja, keine englisch sprechenden Asiaten. Hast du gesehen, was ich geschrieben habe? Warte, ich lese schnell. I like my Asian people and tomato sauce. Two people left, just rush. Okay, was ist der Verein? Mal abchecken da. Hat er da wenigstens gefolgt? Er hat nicht einmal einen einzigen. Schon. Er folgt einem nur. Ja, siehst du, das ist einer, der nur einem folgt. Am besten. Und ich bin nicht der Beste gewesen, vielleicht der Zweitbeste. Er sucht jetzt den Besten, den neuen Besten. Secure the area. Keep the bombs protected. Initiating jam. Some trauma, please. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Be advised, Jesus Op 4 has Christ. found a bomb. Durch Drohne geplagt da. Activation jammer. Das Spiel ist ab und zu so gegen Bronzespieler, weißt du? Vielleicht noch ein Silberspieler, dann wirst du auseinandergenommen. Ja, voll. Dann kommen so Diamond Platin Spieler und die machen wir kaputt. 3-0. Manchmal ist es schon recht straub oder Bomb so. Aber located by Op 4. Ja, aber du musst auch ein gutes Team haben, oder? Activating jammer. Es reicht nicht, ne? Wenn du alleine alles machst. Wer hat keine Brauchst du Rüstung? Elamin? Ich habe eine. Ich glaube, der Dropper, hä? Ist der Dropper gesehen? Enough pressing around. Nehmen wir so an. Time to take them down. Changing back. Ist er runtergekumpelt? Ja, er ist runtergekumpelt. Ich erwarte sie da. Ah, wir sind ja noch mit Vierten, darum hat einer keine Rüstung. Mach's kaputt, hä? Ja. Sorry, es war eine Drohne gewesen, oder es war noch ein Leichenweg gewesen, darum habe ich weitergeschossen. Du hast das im Griff dort, hä? Und ich versuch's, ja. Ich schaue, dass keiner von hinten kommt. Das Stegen. Shit. Hast du das gesehen? Jetzt hat sie etwas versucht, das nicht geklappt hat. Ja. Ich glaube, sie kommt von der anderen Seite. Dann. Ich schaue dort, ich schaue dort. Jetzt habe ich gerade einen gesehen. Swapping mags. Schiessen sie ab. Ich glaube, einer kommt von meiner Seite. Aber eben, er hat mich vorhin auströhnt. Oh shit, ich bin beduselt. Beduselt. Er ist auch in meine Drohne. Ah, da! Hast du ihn? Ah, ich bin allein. Ja, er kann auch von links kommen, der andere, der letzte. Hast du noch ein C4? Nein, er hat es gerade gebraucht. Schade. Nein, von dem habe ich ein bisschen Angst. Warte, ich schaue, vielleicht sehe ich ihn. Kann mir leider nicht helfen. Mission critical. Bomb defuser Fuck, activated. man. Located the defuser. Destroy it. Aber der Wichser, All friendlies were eliminated. der hat mich Mission gekillt. Diese dreckige Schiff hat sich angeschlichen. Ja, ich Idiot bin einfach vorgesäckelt, ich doppel. Ich hätte können den anderen killen, Mann. Der hinter dem Ding so auf dich geschossen hat. Easy, man. Aber ich bin schlecht, schlecht. Was soll ich nehmen, verdammt? Tätschen brauchen wir eh nicht. Aber diese, der Claymore. Der Kapitän! Kapitän! Stell mir so vor, so, die Nachbarn unten hören die ganze Zeit Kapitän! Was ist das, Mann? Was erzählt der Scheiße? Ich denke sicher, We need to locate a bomb. Geil. Die würden Nachbarn. Drone has Ich located a finde das bomb. verdammt mühsam. Ja, Mir ist auch mal einer gekommen und dann es ist auch mühsam, weil du musst immer aufpassen. Du musst immer, Ja, denkst voll. immer so, ah, bin ich zu laut oder nein? Oder Ja, also ich überlege, irgendeinen Brief zu schreiben und mich entschuldigen und vielleicht Schöckeli runterbringen. Ohne Scheiß. Am nächsten Tag wieder schreien. Ja. Ja. Aber eben. Keine Ahnung. Weißt du, Insertion in 10 seconds. Einer hat mal ein Nachbar bei mir geläutet, aber nicht wegen mir, und hat mich gefragt, ob ich 5 seconds before insertion. gemolden habe bei der Vermietung, weil sein Hund zu laut ist. Aha. Ich kann mir genau vorstellen, das war sicher ein Sieg gewesen. Located Weißt du, was bei mir Ah, ja, das ist nebenan da. So Leute, die auch jeden Scheiß melden und das Problem haben. Ja. Und ihr Kind, weißt du, brüllt die ganze Zeit, weißt du. Jetzt bin ich's schon, weißt du, was Ja, ich meine? ich weiß. Ja gut. Nein, du, Ich kenne den Nachbarn nicht, aber... Kannst dich ja beschweren, dass das Kind immer brüllt. Ja, wenn's Dass nicht nochmal kommt, dass nicht kannst schlafen. Ready to breach. Wenn sie dann nochmal kommt. Tu ich das. Ui, das ist scharf. Der Psycho ist nicht schlecht. Drone activated. Wo sind sie überhaupt mal? Ist das hoch? Ja, das ist hoch. Bomb has been located. One op 4 remaining. Soll ich. Bist du drinnen? Drone's ready. Jetzt bin ich da drin. Haben wir Er einen ist oben, er Plan? ist oben, er ist oben. Ist er oben? Okay. Also ich habe ihn Op 4 oben gehört. eliminated. Ich habe etwas gehört, muss ich sagen. Nein, ey, Er ist nicht so. Sorry. Wieso, der Psycho ist nicht schlecht, hä? Wir schauen. ein Platin-Spieler, der ist einfach reingecrushed. Wieso, hast du so eine Smiley gemacht? Weil einer geschrieben hat, my ace. Dann habe ich geschrieben, no! Ist gut, ist gut, ist gut. Secure the bombs. No time to waste. Ein Mango. Das ist sicher gut. Jammer. All set to jam the Meridian. Wall fortified! Reload! 10 seconds. Prepping needle. Down to 5 seconds. Oh, schau mal Keep da an eye drauf. out for OpFor attempting to defuse Das your ist ein bomb. Surface. Was Surface? Eine Surface. Jammer activated. Willst du ein C4, ist ein C4-Kill? Ja, wenn es nicht das letzte ist, ja. Ja, versuch's mal. Bleib noch hinter mir. Was haben wir jetzt noch? Ja, jetzt, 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 jetzt. Er ist gerade weg, der Wichser. Er ist gerade weg, ohne Scheiß. Sorry, sorry. Easy. Da habe ich Fenster. einen gesehen, ja. Ohne Scheiß, wie er hat's gehört, aber er ist gerade abgesäckelt. Ja. Also es sind zwei beim Dropper. Komm, ich höre es aber nur, wenn man es direkt anrührt. Ich muss es aber vorher anrühren. Aha. Sensor deployed. Ah, vielleicht hätten wir sollen warten. Einer ist vor dem Fenster, zwei sind beim Dings. Be advised, OpFor has Ui, located a jetzt wäre bomb. ich fast gestorben. Einer ist nochmal beim Fenster. OpFor, last operator standing. Wir können nicht raus. Ja, das ist nice. Friendlies victorious. Hostiles eliminated. Die Reaktion, what the fuck, man. Das hätten die gemacht, hey. Ich weiß es nicht, aber sorry, was. Aber das ist ja peinlich. Ja, wahrscheinlich den Knopf nicht gefunden zum Schiessen. Leck mir am Arsch. Ah, schade wegen dem C4-Kill. Er hat es, glaube ich, gehört. He? Ja. Wir müssen das mal testen im Fall. Er hat es Unbedingt. hundertprozentig müssen hören. Er ist genau in dem Moment weggesäckelt. Er ist genau drauf gestanden. Gut, ausser der hat auch den Sprengsatz drauf da und ist noch einer weg. Need to use your drone to locate a bomb. Weil ich habe schon gehört, wie er einen Sprengsatz auch noch macht, wo ich gerührt habe. Wahrscheinlich ist er dann genau weg, wo ich gezündet habe. Drone has located a bomb. Ist im Fall ohne Scheiße, nächstes Mal schiessen. Das ist im Fall noch fast besser, wenn es Ja, voll. genau oben dran steht. Das stimmt. Aber wenn er es platziert, ist er ja eigentlich, ja, noch drauf. Ja, voll. 10 seconds to go. Was sind wir am Fenster, hä? Bist du auf der Drohne? Insertion Auf in der Drohne, 5 auf der seconds. Bombe? Oh nein. The defuser is now secured. You've located a bomb. Die Make zwei your way sind to sicher its oben. location and defuse it. Cover me! Reloading! Ui. Wieso habe ich immer den fucking Defuser? Diffuser, Mann. Du bist der Diffuser, Mann. Reload! Drone's ready. Ist jetzt aufgegangen. Ich geh mal weg. Library. Sie angeschossen. Oh fuck. Drone spinning up. Einer ist oben. Ja, in das Loch. Einer ist da. Ist jetzt gerade der Fuchssäckchen. Hela schaut jetzt durchs Loch, ist markiert. Ah, sie schießt auf mich. Jetzt hat sie sich versteckt. Ich weiss im Fall nicht, was wir am besten machen. Ich bin da allein mit dem Diffuser oder so. Mach da einer schnell auf. Loading new mag! Ich bin blind, Mann. Thanks. Kommen wir wieder. Mindset. Ich plante. Okay. Bist du am Planten? Oh nein, noch nicht. Also jetzt plante ich. Oh, fuck. Reloading! Cover me! Oh, gerade rechts zu mir an. Im Down to Loch. one friendly. One op four remaining. Nice, nice! Four eliminated. Gut. Ich hätte fast geschrien jetzt. Nice, nice! Ui, da schwingt einer sein Teil, hä? Nice, nice! Es ist so eine Shoutbox. Gibt es jetzt so eine Shoutbox? Nein, so. Aha. Kannst du reinschreien. So ein Küsschen oder so. Oh mein Gott, ey. Aber du hast gesehen, der war sicher schon lucky gewesen, der Kill, Alter. Ja, aber du hast das Beste daraus genutzt. Ja, die Usura Mira, damn. Ich wollte planten die ganze Zeit und ich war am Lecken gewesen und ich habe es nicht geschafft, dass es nicht geht, wenn du am Lecken Ohne bist. Scheiß. Eben, ich dachte, du sagst, ich plante und dann ist echt nichts gegangen. Und irgendwann hast du gedacht, hat er jetzt geplantet oder nicht? So, E-Leute, ich wollte verarschen. E-Leute auf die Hure Mine auf mich geschossen. Mhm. Hat sie gedacht, ich bin benebelt, aber ich habe sie mit Glück noch gekillt. Der andere war stark gewesen, aber du hast trotzdem den MVP-Platz beleidigt. Oh yeah. Ist gut, ist gut. Na komm, C4 Combination. Ne? C4 Combo. Geil. Ja. Super. Die Russen sind wieder am Laden. Mhm. We need to protect the biohazard container. Secure the room. Located the Ist biohazard aber auch nicht gefallen. EDD prime. Stand clear. Jammer. So, Dropper. Ich weiss das nie, das ist kein Dropper. Gell? 10 seconds left. 5 seconds and counting. EDD mounted. Don't stand close. Irgendwo da ist eine Protect the Drohne. biohazard container at all costs. Don't wait to happen. Stay clear of blast zone. Wall secured! Ambush set. Stay clear. Ich glaube, einer ist auch in der Halle, kann das sehen? Securing Ich glaube, einer ist in der Halle, ja. Deploying sensor. Deploying shield. Kapkan. You can pick your trap. Gell? Ah, okay. Einer ist sicher auf dem Dach. Kapkan, pick your trap here. Kapkan, here. Pick your trap. You can't pick. Oh, Oh, Was ist mit dem los? Ey? die Probleme, die wir da haben. Oh, I'm going to lie down for a bit. oh, You Echo. guy can take care of them. Surveying for hostiles. Ich sehe immer noch keinen oben dran. Aber die werden vielleicht auch vom Osten kommen. Ja. Ja, jetzt ist einer da vom Osten. Ich tue muten. Einfach. Mutter, hä? Mutter, Mutter. Ups. Das war nicht bei mir gewesen. Okay, noch einer. Einer vom Osten. Heartbeat sensor deployed. Ja. Oh shit, woher schiesst's, Mann? Pass auf, ja, von dort von Osten könnte einer sein. Okay. Guys, no, go back, go back, go back. They are camping in the windows. Unlucky, go inside. You are fucking unlucky. Go inside. You get instantly headshot. Oh, guys, don't pick them, don't pick them. Wait for them. They are camping in the fucking windows. Heartbeat sensor activated. Заебал. О, привет. Haben sie ein Glas? Swapping mags! Try to not die, Valara. What the Scheiße, Mann. Aber er hat aufgeschossen nur, mein Gott, das kann doch nicht sein. Ich könnte jetzt schreien. Protect the biohazard container. 15 seconds. Das Glück. Stop the hostiles from securing the Nice. container. Left, left, left. Он здесь. Сиди. Prevent further access to the biohazard container. Красавчик. OpFor, last stop standing. Беги, беги, беги. Справа, справа, справа. Давай, ты сможешь. Gut. Nice. OpFor eliminated. Nice, nice. Nice. Thanks. Ich denke, rühr C4 oder so, habe ich gedacht. Ohne Scheiße, ich hatte ein C4 gehabt, gell? Ich doppel, Mann. Das ist schon gut. Es hätte auch blöd kommen. Das habe ich gar nicht gedacht. Oh, jetzt, Da wäre ein sicherer C4-Kill gewesen. ja. Mhm. Wäre noch ein geiler C4, er wäre sicher im dritten Stock hochgeflogen. I believe I can fly. Der wäre sicher aus der Map rausgeflogen worden. So. Das ist gut, das ist gut. Aber der ist so lustig, der hat gesagt, ihr habt nicht so viel Glück gehabt. Ohne Scheiß, der hure Pure Generation oder so, wie der heisst, der hat aufgeschossen und ich bin Find gerade the dort hinten biohazard gestanden. container Oh, location. Scheiße. Oder er ist ein Cheater. Ja, CEO Office. Well done. Biohazard container located. Oh, schau mal da, wer ist auf der Map. Schau mal, da sagt. Pulse is roaming. Be very. Be very. Puls. Das hat man doch 5 gesagt. seconds before insertion. Be very. Biohazard container located. Proceed to its location. Ich sehe da nie die fucking Kamera, Mann. Und alles zugemacht, gell? So. Be careful in windows. Okay, no, okay, no. It's clear. Er hat gesagt, no Windows. Hat er gesagt, Nigger. Windows 10 nicht. Was? Ja, Nigger verstanden, ohne Witz. Sind wir schon drin? Soll mal einer vorbeisäckeln da? Ich hab doch keine Geduld hier. Enemy contact! Second floor! Oh mein Gott. Dropping mag! Boah, scheiße. Ja, Kurve unten. Ja, voll mich. Ey, ich bin voll weg, Mann. Scheiß Ecke-Drohne. Loading magazine! Hoffentlich hat er Ecke-Drohne. Reloading! Oh mein Gott, hätte ich. Habe ich schon gedacht, ich kill mich selber. Nein! Nice, good job. 15 Nice. OpFor Ja, nice, Eddie. Mir ist irgendwie nur noch blind und angeschossen und alles ist passiert. Das Schlimmste, ich bin angeschossen worden von meinen eigenen Leuten. Ja, die Siecher haben sich eigentlich gut stationiert, aber wir sind besser. Oh. Weißt du, wie hat mich einer angeschossen? Ich glaube es, aber bin mir jetzt nicht sicher. Ich habe einen verletzt und der hinter mir hat mir unbedingt den Kill klauen. Er hat mir noch geklaut und hat mich in diesem Prozess noch angeschossen. Er war so geil auf den Kill gewesen. Oh mein Gott, ich hätte gerade Alter 4. Einfach, er hat in den Kommentaren geschrieben, fuck off, und ist rausgegangen. Gerade in dem Moment, wo er die eigentlich wieder belebt. Einfach so, Valar. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Activate the jammer. Jammer ready to activate. OpFor drone has found the biohazard container. What the fuck, man? I got the window. 10 seconds to insertion. Reinforcing the wall. 5 seconds left. OpFor drone has located the biohazard container. Stay clear. Das ist meine Drohne. Reloading. Einer angeschossen, Nice. aber leider nicht tot. Clear. Razor's wire Wo up. ist meine letzte? Fuck. Schade. Die kommen, glaub ich, alle von der Halle. Okay. Und ich sehe niemanden oben oder unten da. Ah doch, unten sehe ich einen. Er kommt jetzt rauf. Initiate jammer. Und der wartet schön. Ah, jetzt ist er gegangen, jetzt ist er gegangen. Activate jammer. Niemand. Ah. Sie haben sicher ein Glas. Deploying jammer. Deploying sensor. Einer ist auf dem Dach. Ja, ein. Zwei sind auf dem Dach. Okay, one of them is probably low. Okay, ein Fuse und so noch. Scanning. Door barricaded. So, oder? What the fuck? Du hast einen Der Glas Nee. schießt von ganz weitem. Fuse. Achtung. Pass auf den Glas aus. Der Glas. Sensor deployed. Setting nitro cell. Oh mein Gott. Was? Nein, nice. Nein, oh mein Gott, ich doppel. Habe ich ihn nicht gekillt, verdammt. Ich doppel. Genau. Wo hat es jetzt geschossen dran? Aus der Ding. Drohne. Drohnenloch. Ah, gut. Achtung, rechts Fenster treu. Scheisse, Mann, ich weiß nicht, wo ich muss schauen. Wo ist er? Aber vielleicht ist er nicht mehr dort. Er kommt rein. Prevent further access to the biohazard container. Friendly, last op. Schade. All friendlies were eliminated. Nice Mission try. failure. Ah, ich doppel habe mich selber gekillt, Mann. Wie hast du jetzt das gemacht? Ja, ich bin am Boden am Liegen gewesen und ich hab gemeint, ich bin genug weit entfernt von dem scheiß Fenster. Und ich hab den Dings gesehen, den Kapitän beim Fenster. Ja, komm jetzt. Wenigstens hast du nicht gesagt, friss das, du dreckiger Ja, das wäre lustig, ja. Ich bin mir das mal nicht so 100% sicher, dass ich ihn kill. Oh mein Gott. Jetzt wollen wir mal flamen. Locate the biohazard container. Das ist nicht schlecht. Hat er mich auch erwähnt? Nicht gelesen. Mhm. Nicely done. The biohazard container. Schreiben jetzt nicht. Schreiben nicht. Warte, wenn wir sie wahrscheinlich gönnen. Seconds. Insertion in 5 seconds. Proceed to the biohazard container and secure it. Drones up and running. Einer ist da. Ich sehe so viel durchs Fenster. Echo Drone. They have echo. Hast du das gesehen? Drone activated. Mine. Drone activated. Ela dort. Okay. Enemy located. First floor. Drone spinning up. Enemy spotted. First floor. Muss langsam passieren. Fuck off. Activating drone. Located enemy. First floor. So, jetzt ist fertig. Jetzt ist fertig, lustig. Ja. Ich habe Angst vor hinten, dass jemand kommt. Guys, from Von hinten, von hinten, von hinten, von hinten. Behind! Secure the room. Protect the bomb. Behind! Resume securing the container once the threat is neutralized. Ich habe sie angeschossen. Was macht der Mann? We have Guys, do you even know it's what's mean behind? Your micro sucks. Hast du jetzt das gesagt? Ja, voll, Mann. Okay. Sicher habe ich es gehört, aber ich war voll benebelt gewesen, Mann, bis ich mich gedreht habe. Hat 7 Stunden gebraucht. Bin reingecrushed und nachher bin ich. Ja. Jetzt sagt er nicht. Jetzt schaut, jetzt testet er sicher sein Mikrofon. Das ist geil, Mann. Das ist so gut, ich liebe das, Mann. Das ist super. Ja, ich rastet gerade aus. Sorry, Mann, was ich mache. Ich weiß nicht, ob du mir zugeschaut hast. Ich habe 3 Stunden gebraucht, bis ich mich gedreht habe. Nachher habe ich Ela irgendwann gesehen. Find the biohazard container location. Jetzt verlieren wir noch das Match, das glaube ich nicht. Also unten sind es nicht. Ja. Unten sind es nicht. Oh. Wege. Well done. Biohazard container located. Das ist gut, das ist gut für uns da. 10 seconds to go. 5 seconds before insertion. Nein, der Legion ist da am Warten. Proceed to the biohazard container and secure it. Er hat sie sicher schon abgeschossen. Schau auf. Da ist der eine. Ich weiß nicht, wo der andere ist. Das ist. Oh, Treppe, Treppe. Da bin ich gestorben. Da steht. One OpFor remaining. Reload! Knock, knock. Nice. Oh. Oh. Ich habe auf der Drohne gesehen. Und schau mal das an. Bam! What the fuck? Nice, man. Das ist Diamond-like. Oh ja. Ah ja. Das hätte ich. Das hätte ich, Mann. Молодец. Machen wir jetzt, hat er gesagt. Keine Ahnung, was der will. Ich habe irgendein Fluchwort. Ich glaube, es ist ein Deutscher. Irgendwie so, Mama jetzt. Deine Mutter. Deine Mutter. Ah, Mama jetzt. Mama jetzt. Mama jetzt? Sicher so gerade so mit der Mutter am Diskutieren. So, Mama, jetzt ist Wochenende. Und so schnell zurück so, Mama, jetzt. Geil. Oh, wir haben den Uwe. Der Uwe spielt Uwe. mit uns. Der Uwe Clan. No. Der Anthony ist weg. Hat er gesehen? Nimmt mich schon ein Wunder, was er gesehen hat. Er hat irgendetwas gesehen. Gold. Gold spielt. Ja, nicht. Gold ist doch nicht. Gold 3, 4, 3, 3, 4 und 4. Easy, Mann. Wir sind auch selber. Wir haben Rekrut. Kommen wir You nicht need to raus. locate the biohazard container. Ich auch nicht, aber jetzt auch mal mitgemacht. Das ist so ein bisschen Socializen und so. Fucking Pulse. Ich glaube, das ist im Server und. Good work. The biohazard Oh mein container Gott, ich has nicht been wollen da located. durchgampen, Alter. Aber der Pulse hat unten zugemacht. 10 seconds. 5 seconds to insertion. Biohazard container located. Proceed to its location. Da ist einer. Ich wollte da ein Loch aufmachen, aber der Uwe steht so blöd da. Frage schnell, wo sie sind. Also Ela ist jetzt versteckt, dort oben. Und das Von C4 unten, vom C4. Puls. Ja. Dieser hässliche Puls. Puls ist tot. Ist tot. Ah, shit. Ela schaut da. Ich markiere schnell mit der Kamera. Ela ist da. Ah, er hat sich verletzt. Hat sich verletzt. Warte, Einer ist noch da der andere. hinten. Achtung, ich habe ihn auch markiert, der andere. Ich bin verletzt und Ela ist verletzt. Nein, ich sterbe. Ah, Wo ist Ela? Ela ist hinten, wo du markiert hast, ganz am Anfang. Also, Nice. Nice. Fuck, Mann, ich habe keine Granaten mehr, das ist scheiße. Schade, das ist jetzt dort, wo er immer ist. Secure the biohazard container. Stop securing the container. One friendly operator remaining. Ist er dort? Ja, dort. Aber vielleicht ist er jetzt rechts runtergerutscht. Aber er kann vielleicht durch das Loch zwischen der Wand. Ja, dort. Securing the Oh, container. das ist ein Threat Loch. neutralized. Ah, Op egal, 4 egal. eliminated all friendlies. Ja, er hat ein Loch gehabt da, der Wichser. Er hat auch ein bisschen Glück gehabt, der Wichser. I'm so sorry. Schade. Zahlen wir schnell auf. Das ist aber nicht schlecht, der Roku Samurai, der Wichser. Zum Verteidigen ist das eigentlich ein super Ort dort. We need to protect the biohazard container. Das ist ein Secure the room. Scheißort. Ultra beschissen. Located the biohazard container. Jammer ready to activate. Jammer ready to activate. Soll ich oben zumachen, was meinst Wo? du? Der oben. Ja, hat er noch markiert. Ich glaube, du weißt schon welchen. 10 seconds remaining. 5 seconds to insertion. Floor reinforced! Protect the biohazard container at all costs. Reloading! Sensor Oh deployed. mein Gott, der Uwe ist nicht schlecht. Wenn wir einen Jammer deployed. Surveying for hostiles. Ah, ich glaube, ich höre. Ich hab ein bisschen Angst vom Dings. Vom Fuse. Heartbeat sensor activated. Haben wir noch keinen da? Ja, jetzt höre ich. Jetzt kommt der erste. Er hat ein Schild. Reload. Der Wichser hat da vorne ein Schild. Es sind zwei da vorne. Okay. Das dröhnt. Ja, das ist eine Montagne. Ist ein Montane? Ja. Deploying heartbeat Jetzt sensor. auf der linken Seite. Also. Es sind alle drei da vorne. Ja. Weißt du was? Schau jetzt, es ist uns C4. Ja, ich lenke sie ab. Ist keiner gestorben? Ja. Deploying sensor. Fucking. Sind immer noch vorne alle. Also einer ist oben im Fenster. Einer ist unten. Deploying sensor. Die sind noch nicht rein. Die wollen das verarschen, die sind nicht rein. Einer ist jetzt ein bisschen mehr rauf. Ja, Montan ist die ganze Zeit vor dem Fenster. Jetzt werden sie durchgehen. Stop the hostiles from securing the biohazard container. Montan ist drin. Jetzt ist er weg. Nice. Nice. Nest ready! Smoke Wo ist er? Ja, das ist im Fall nicht. Okay, das verarschen wir nicht voll. Er verarscht jetzt den Montan. Frag grenade coming Also ich versuch's. That will slow them down. Wo ist er? Er haut ab. Der wird jetzt gejagt von uns allen, Mann. Victorious. Das hat Hostiles zu eliminated. geil ausgesehen. Alle rausgecrushed, ey. Das Montan ist verloren, Mann. Der Grind angeschlagen am Bett. Bam. Armer Montan. Ja, eigentlich haben wir es gut verteidigt. Ja, ich habe gar nicht den Montani gekillt in dem Fall. He? Ich habe einen anderen gekillt. Ja, einer ist rausgelenkt. Habe ich keinen gekillt? In der ersten Runde, ja. Ja, stimmt, in der ersten Runde habe ich keinen gekillt. Der Wichser. Ja, zum Glück You hat need to mir locate the biohazard container. Ging, nicht, ja, ging, hat nicht irgendwie gelandet. Hure Glück habe ich gehabt. Nicely done. The biohazard container has been located. Hi guys. Einfach einer gekillt die erste Drohne. Geile Sache. Sehr ist okay. 5 seconds before insertion. Proceed to the biohazard container and secure it. Ah, er hat meine Drohne. Drone deployed. Sturm da mit der Drohne da vor mir. Ja, Ist jemand dort? Direkt im Raum eigentlich nicht. Gut. Going frag. Drone activated. Deploying drone. Target located. Also der Raum ist immer noch clear und Einer ist unten. einer ist unten. Enemy spotted. Schön, der Ochse ist drin, hä? Der Legion ist da. Er will uns sicher verarschen. I'm out. Smoke grenade. Die Zeit wird langsam knapp. Ja, ich meine. Geht ja nicht. Fuck man, der Hure Legion, der macht mir ein bisschen Angst. Jetzt hat er mich gesehen. Keine Kamera mehr. Aber weißt du, was ich habe? Eine Granate. Jetzt musst du schauen. Jetzt warte ich auf deine. Nein, Steve. Nein, den musst du im Stream schauen. Knallhart kalkuliert im Fall. Von hinten, oder was? Ja. Der Wichser. Ah, er hat mich fast, Mann. Mich hat er. Ich hab nicht gewusst, wo er ist. Ah, er hat mich. Scheiße. Fuck. Shit. Der Wichser, ich hab den wirklich nicht erwartet. Mann, von wo ist der gekommen? Der Wichser. Von hinten. Ja, schlecht von mir. Aber der Granatenkill wenigstens ist cool gewesen. Den muss ich unbedingt sehen. Ich sehe, du bist irgendwie verdammt weit entfernt gewesen. Ja, ich hab... Ja, es ist wirklich... Ich hab gedacht, ja, etwa da müsste er sein, theoretisch. Ich hab mal geschossen. Genau da. Wieso haben wir immer den dummen Ort da? Das regt mich. Macht oben jemand zu. Mhm. Ja, wie viele Drohnen hat's noch? 5 seconds. Protect the biohazard container at all costs. Machen wir das gleiche? Ich glaube schon. Das war aber nicht schlecht gewesen. Ja, jetzt hat's geschossen. Die haben sicher einen Fuse jetzt mal. Ein Termite. Er hat den Störer abgeschossen. Okay. Aus dem Drohnenloch. Das macht er sicher auf. Sensor activated. Setting nitro. Ich habe mich nicht drauf verschenkt. Schade. Zwei. Jetzt da macht's auf. Scanning. Hostiles located. Ja, jetzt ist es auf. Ich bin in der Dusche. He? So. Ja. Aber das Problem ist, wenn sie sehen kommen, dann bin ich im Arsch. Ah, jetzt bist du gesmoked. Kein C4. Surveying. Ah, ich das C4 will rühren, verdammt. Das wird gekillt. Op 4 is securing the biohazard Das ist ein container. Scheiß. Aufpassen, Claymore, hä? Wenn du rein musst du rushen. Friendly, last operator standing. Op 4 secured the biohazard container. Na gut, das haben wir verloren. Ja, gut. Ja. So, jetzt holen wir schnell etwas zu trinken. Kommen wir gerade. Ja. So. Das Schöckeli habe ich gebraucht. Tartufi, die sind hure gut. Tartufi? Mhm. Vorher hast du noch zwei Zuschauer gehabt, jetzt ist wieder einer. Oh, schade. Schorsch hat sicher noch zugeschaut. Weißt du was? Was denn? Guckst du? Ich bin wieder Glass. Oh, Glass. Habe ich schon lange nicht mehr gespielt. Mal schauen, ob das gut kommt. Dostojewski, Mann. Need to use your drone to locate a bomb. Be advised your drone has located a bomb. Your drone has found a bomb. Dr. Kenneth funktioniert. Du bist tot, das weißt du. 5 seconds to insertion. Haben sie jetzt das Fenster aufgeschossen? The diffuser has been secured. Sind wir nicht the bomb's location and defuse it. Wo könnt ihr hin? Ash, is he upstairs? Wahrscheinlich kommen wir mit euch mit. Oder Diffuser. Drone activated. Oh mein Gott, ich hab mich. Ist unser Thermal ist tot. Geil. Nice. Komm her. Dreckige Well played, Glass. Thanks. Also ich gehe jetzt langsam hier versuchen zu planten. Ah, jetzt bin ich tot. Wo hat's geschossen? Die Treppe. Oben. Oben? Ja, genau. Kann ich nicht von da? Ja, das nicht. Ja, von oben, das war da. Hm. Op 4 last operator standing. Immer noch einer. Okay. Well played. Op 4 eliminated. Friendly Good mission job. successful. Gut, That voice, bro. Yeah. What the fuck? What the fuck? Trailer Man. What the fuck is that voice? You mean my? No, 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 no. Oh, Edie, you have a beautiful voice. Yuri? Say something. Yuri or... Oh my God. You're like the voice. Protect the bombs. You're was? Is that your real voice? No. Reinforced door. Place device. Bomb location compromised. Plan accordingly. Reinforce the wall. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. 10 seconds left. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Activate jammer. Just a little prick. Du hast da offen gelassen mit Absicht. He? Mhm. Das wird mich verarschen, schauen. Okay. Surveying for hostiles. Oben ist noch niemand, aber wenn du unbedingt einen C4 killen willst, dann sagst du mir's dann einfach. Schickst mir einfach zuerst mal einen Ethereum. Es kostet dich nur einen Ethereum. Ja, nochmal, das ist richtig Schnäppchen. Ja. Ist einer vor dem Fenster, oder du Ja, da ist einer vor dem Fenster. Ah, bei dir? Ja, auf der Markierung. Sieht der mich da hinten? Ja, der sieht mich sicher. Das ist im Dings, im Pengos, im Dings-Spot. Ist er rein? Jetzt ist er rein. On B, on B. Was? Was, ja. On B? Ich kann gar nicht nachher, wo ich muss schauen im Fall. Wo ist er noch? Ah, ist niemand da vorne, Mann. Ja, ich habe den gekillt. Ich glaube, der hat den gemeint, den ich gekillt habe. Was schon? Ah, doch, da. Vor dem Fenster ist einer. Schön. Aber ganz hinten ist er. Ja, One was here. Ganz hinten, ganz hinten. Ui, jetzt habe ich hure Glück gehabt. Nein. Nein. Aber es sind, ich glaube beide dort. Oh, lassen wir sie noch hoch. One is here, guys. Okay, dann ist der andere da. Ich bleibe bei dir. Ah ja. Das ist er rauf. Halle, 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 Halle. Gut. Hanne. Hanne, Hanne, Hanne. Halle, Halle, Hanne. Halle, Hanne, Hanne. Aber ist immer noch dort. Ich weiß es nicht. Oh, dass er schießt, weißt du? Ja, er ist immer noch dort. Jetzt ist er sicher geflüchtet. Mhm. Oh, nein. Schnell schauen. Ist er noch da? Ja. Nein, ich will nicht schauen. Ich will noch nicht schauen. Nein, also, nein, bist du am Schauen? Da meine ich. Ja, ich schaue. Ich weiss. Aber er ist... Ich weiß nicht, in welche Richtung er geflüchtet ist, aber er ist geflüchtet. Ja. Jetzt Ash. Ja, oh, ich verstecke mich. Ah, ja, er ist da, vor dem Fenster. Er ist noch dort. Oder sie. Er. Ja komm, muss kommen, auf 20 Sekunden. Oh shit, ich schiesse den Rundkross C4, da musst du schauen. Nein, mach's trotzdem. Ich bin blind, Und ich bin fast tot. Wow, du hast mich verletzt. Aber nice, Mann. Nice. Also, du hast mir den Arsch gerettet, ohne Shit, ohne Scheiße. Ich bin blind gewesen, sie hat mich killen, die Mutter. Soll ich den Glas wieder nehmen? Obwohl, es ist jetzt so gut gelaufen. Ich tu mal so ein bisschen da Leute anzünden. Ein bisschen anzünden. Uiuiui. Ein bisschen rumflamen. Rumflamen, ja. We need to locate a bomb. Ich glaube auch so oben sie. Ah nein, nein, ganz oben. Sorry. Ganz oben. Be advised your drone has located a bomb. Uiuiui. Seconds to insertion. Jetzt hätte ich den Glas gebraucht, verdammt. Stimmt. The diffuser has been secured. You've located a bomb. Make your way to its location. Wieso habe ich immer den Diffuser, Mann? Das regt mich schon ein bisschen auf, ey. Ja, das stimmt schon, was er sagt. Rühr schnell eine Granaten runter, damit du keinen Stacheldraht. On me, interrogation, interrogation. She was at the bakery. Nochmal, willst du mich verarschen? 1 op 4 remaining. Throwing flashbang. Ist markiert. Positionswechsel, jetzt geht recht. Ah, nein. Jetzt. Und dann im Freezer, im Freezer hin. Im Freezer, jetzt hinter dem Schild. Das ist so. Oh, nice. Schön habe ich schön Zeit gehabt. Oh, schau, da schwinge ich ihn wieder. Ui, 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 aber weißt du, was hat noch gefällt jetzt? So, der Quick Peek schnell. So, und boom. So schlecht, so. Oh yeah. Oh my god, that voice. Oh yeah. Er will es versuchen. Oh yeah. Oh yeah, ja. Oh mein Gott, jedes Mal Käse über. Mhm. This is a tasty burger. Schade. Ich muss schnell Pause machen. Easy, easy. Oh, jetzt bin ich nicht raus. Muss ich zuerst noch manuell beenden. Ah nein, es ist gut, es ist gut. Also, bis nachher. Bis nachher. You switched to channel AFK on the server. Ui, Schoki-Drink. Bist du nicht mehr drin? Nein, ich habe noch ein bisschen Terroristenjagd gespielt. Musst du mir schicken. Was soll ich nehmen? Es ist. Caveira. Ich müsste ja wieder mal ein bisschen mit der Caveira spielen. Ja, du bist eigentlich eine gute Caveira gewesen. We need to protect the biohazard container. Secure the room. Ja, sehr gute Kamera haben wir da. Ist ein bisschen am Lieben. Op 4 located the biohazard container. 10 seconds remaining. 5 seconds to insertion. This will be fun. Protect the biohazard container at all costs. Setting up. Device placed. Place device. Deploying welcome mat. Auch gut. Hä? Ready for company. Activate jammer. Oh, viel bessere Idee. Jammer. Okay, schon eine. Schon unsere Caveira schon tot. Ah, ist eine gute Caveira. Wo ist sie gestorben? Gute Frage. Deploying welcome mat. Also beim Eingang vorne, Südwesten ist einer. Gut, haben wir einen, wenn das der war. Ich kann das Telefon abnehmen. Oh shit, Fenster. Okay, da haben wir was. One is out, watch out. What the fuck ist der gut, ey? There's a hole in the wall, termite blew it. Also einer ist noch vor dem Fenster. Remain in this zone, you will be detected by hostiles. Friendly, last operator Barry standing. Allen, leck mir am Arsch, Mission ist der failed. gut. All friendlies have been neutralized. Okay. Okay, lucky. Kann das sein, dass er das gewusst hat? Hm. Er hat es nicht gewusst, er hat einfach geschossen. Okay. Na scheiße. Locate the biohazard container. Good work. The biohazard container has been located. Hey, willst du mich verarschen? Das hasse ich so. Ich werde gejagt und genau wenn ich draußen bin, treffen sie mich irgendwo. Ja, das ist fix. Hey, das. Kommt rein, kommt rein. 10 seconds. Oh, what is that? 5 seconds to go. Frech. Jetzt hat er's versaut. Biohazard container located. Proceed to location. Changing maps. Oh, jetzt habe ich das falsche Visier dran. Hm. Oh, I'm sorry. Was ist passiert? Ich hab den Blitz verwünscht. No, fuck, okay, kommen wir nicht mehr raus, kommen wir nicht mehr raus. Oh, der ist aussen, der ist aussen und ist wieder runter. Der hat mich von hinten verwünscht. Oh, wieso hat der gewusst, dass ich gerade komme? Wieso hat der gewusst, dass ich gerade komme, das sehe ich? Okay. Oh, der Pre-Fire, Motherfucker, ey. Ja, das falsche Visier gehabt, ich Trottel. Das falsche Visier? Ja, weil ich spiele mit der ACOG und Ash, aber ich kann für Terroristenjagd nicht mehr immer das Grüne. Ach scheiße, okay. Dort habe ich den Fehler gemacht. Ich nehme Ela. Ja, da kommen wir schön auf die Fresse. Aber deftig auf die Fresse, ja. Wie schön. Wenigstens geht's schnell. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Place device. Initiate jammer. Place device. Shield. Located the biohazard container. 10 seconds remaining. Haben wir wieder eine schöne Caveira. Keine Ahnung jetzt. 5 seconds to insertion. Protect the biohazard container at all costs. Setting up. Targets detected. Located target. No time to waste. Activate jammer. Kommen schon die ersten. Wenn es klappt, kommen sie vom Osten. Ui. Ui. I'm going upstairs. Wenn es jetzt klopft, dann könnten wir sie überraschen. Ja, wo ist jetzt das gesehen? Oh shit. Ah. Jetzt habe ich hure Glück gehabt, du. Hey. Der Fuse nicht mehr. Oh, irgendeiner. Die Sau hat man. Kann überall auf. Achtung, hinten, hinten. Ich schaue, ich schaue. Boah, der Wichser. Das kann doch nicht sein, ich habe seine Füße zuerst gesehen und er hat mich gekillt. Biohazard container securing arm. Take out the hostage. Prevent further access to the biohazard container. Friendly, last operator standing. Die sind doch gut. Ja. Aha. Zum Glück ist es vorbei. All friendlies were eliminated. Leck du mir, sind die gut gewesen. Ich nicht einmal einen Kill. Du bist der Einzige da von der Silak. Stimmt. Scheiße. Und Barry Allen. Ja, der Typ ist mir nicht ein Rätsel, ehrlich gesagt. Oh. Wieder einmal. Yep. Schon lange mit dem Map. Hey Team. Hey Team. Hello. Hello. Hi. Hi, Smiley. What? Ja, wer ist jetzt? Ja, klar, einer von uns. We need to locate a bomb. Your drone has found a bomb. Oben Labor. Ja, ich glaube es. Mhm. Mhm. 10 seconds before insertion. 5 seconds before insertion. Play basketball. The diffuser is now secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Oh, it's clear. Okay. Gerade rein, oder? Nein, ist nicht so ganz clear im Moment. ready. Ist das unsere gewesen? Ja, falsch. Da niemand rausrushen. Das kenne ich sättige. Train Stairs. Oh, okay. Jetzt mach ich etwas kaputt. Jetzt mach ich etwas kaputt, Mann! Verdammt mal, ich will das schreien. Ich habe dafür keine einzige Granatenkill angebracht. Das sind alle irgendwie ein bisschen komisch. Drei Tore, der hure fucking Legion, Mann. Ey, ich kann jetzt. Weißt du, wie schreien könnte ich jetzt? Eben, ich kann mir vorstellen, dass der am Hacken ist. The diffuser is no longer in your possession. Alter, was ist das für ein Scheiß? Scheiß Game. Op 4 eliminated all friendlies. Als ich den huren Kopf nicht getroffen, das schießt mich jetzt gerade ein bisschen an. Das ist, glaube ich, irgendein fucking Lag. Regt mich das auf. Ey, ich hätte den Legion können killen, Troll. Schon. Ich hab reingeflasht und dann, er war blind gewesen, der Gumpi zu ihm und ich wollte ihn Messer und er läuft einfach und schiesst. Ja, den Shot, der hat die hure Shotgun gehabt. Oh, Scheiße, schiess mich das an, ey. Er hätte einfach sollen schiessen, ich doppel. Er ist gerade nebendran gestanden und irgendwie im letzten Moment ist er irgendwie mir am Twist. Ja, das ist doof. Protect the bombs. Ich glaube, wenn die Nachbarin heute nicht gekommen wäre, wäre sie spätestens jetzt gekommen. Nach der Reaktion hätte ich etwas kaputt gemacht. Ohne Scheiß. Ey. Jetzt all diese Scheiße. Siehst du das Holzstückchen auch am Boden? Muss ich mal schauen? Nein, auf der Rüstung eigentlich. Ja, komm schon. Nein. Okay, sehe. Einfach ein Stück Holz drauf. Oh mein Gott, ich doppel. Ja, geil, Mann. Sie haben den Hacker ans Kill. Ui. Hast du aber gesehen dort? Nein, aber ich habe etwas gehört und dachte, ich schiesse schnell. Ja, gut. Sie sind, glaube ich, jetzt oben drin. Wieso killen sie? Wieso ist der? Ich keine Ahnung. Ich habe keine Ahnung. Nur weil er Puls. Ist noch nicht der Cheater gewesen, ne? Ich bin gar nicht hin. Okay. Reload! Auf dem Dropper ist jemand. Ja, genau. Boah, der scheiß Dokkaebi. Okay, nice. Der Glass ist tot. Oh shit, man. Das ist eben nicht verstärkt. Weg da. Den Ausgang nicht gefunden. What the fuck, wieso weiß der, dass ich dort bin? Das Telefon abnehmen? Machst du mal? Ich glaube, ich bin tot, eh? Schießt die ganze Zeit auf mich. Ja, beweg dich einfach nicht groß. Okay, jetzt bin ich tot. Macht er es nochmal? Wenn er da nochmal macht, bin ich tot. Zug, Ding so. Oh shit, man. Alter. Nice. Bist du blind? Nein, nein, nein. Ich schaue, dass sie nicht mehr killt. Sie planten irgendeinen. Einer killt. Er ist halt da. Oh! Nice! Mein Gott! Ey. Muss mal schauen, ich hab fast nicht gesehen. Okay. Report, das Zeug. Das, so das ist so der neue Spruch, try hard and casual. Sehr wahrscheinlich ist das sicher im Dings gekommen. In einem Stream, wo wir halt nicht irgendwie gesehen haben. Das ist irgendwie, weißt du, so, wenn du schlecht bist, wirst du echt disst, weil du auch schlecht bist. Und wenn du müde bist, dann wirst du disst, weil du müde bist. Es ist schon schlimm. Ja, ist schlimm. Wir müssen einfach wieder Rank spielen. We need to locate a bomb. Wieder Drogen? Oder sehe ich das falsch? Ja, falsch. Falsch? Ja, das ist oben, irgendwo. Oben dran gerade. Seconds to go. Drone has located a bomb. 5 seconds before insertion. The diffuser has been secured. Proceed to bomb location and defuse it. You must recover the diffuser. Selbe Scheiße endlich, Mann. Ja, der hat unbedingt zwei wollen killen. The diffuser is now secured. Es wird jetzt ein bisschen schwieriger, aber... So hast du es sicher raus. Okay. Stimmt. Das haben sie rausgecrushed. Ja, geht nicht. We have been eliminated. Easy. Ja, schön. Ich hoffe, dass die zwei so, die neu dazugekommen sind. Diamond-Spieler sind oder so. Aber nein, nichts. Ja, super. Weil der ist im Fall auch schon vorher raus und wieder rein. Tja, ja. Warum ist er jetzt nicht? Secure the area, keep the bombs protected. Bin ich wieder. Bomb location compromised. Plan accordingly. Op 4 located a bomb. Protect it. Jammer activated. Pack is open. Ah ja, nice. C4 Kill. Sorry. Aha, danke. Übrigens. Reinforcing the wall! Down to 10 seconds. Activating jammer. Ich habe eigentlich nie getroffen, ja, weil das so ein Stück von seinem Körper gesehen. Da habe ich immer geschossen, nicht getroffen. Das C4 Gerät. Keine Geduld gehabt für so Scheiß. Ja, einer ist da vorne. Zwei. Oh fuck. Sensor deployed. Mhm. Sensor deployed. Also, drei. Der ist weg, ja? Ist da einer? Mhm. Moment, keiner. Ja, der Neue, der zugekommen ist, räumt gerade auf. Ey. Jetzt höre ich einen oben. Aber das ist, glaube ich, unsere Ela. Op 4, last stop standing. Okay. Ab bei denen. Ich höre da einen, ich höre einen bei mir. Okay, komm. Wo genau? Nein, ja, er ist da, er ist da. Er ist genau da. Aussen, hä? Oh shit, Mann. Jetzt hat es mein C4 zerstört. Wir warten noch. Ich schiesse ihm das C4 gerade an, ins Gesicht gerade an. Ja. Okay. Op 4 eliminated. Mission successful. Das wäre jetzt so im Fall auch hure geil, wenn wir das jetzt noch machen, ich sag das. Aber es wird verdammt schwierig. Die vierte und wir müssen angreifen. Mhm, ist gut, ist gut. Die haben schon gehofft, die gewinnen. Ui, der Back for Mercy, 98er Jahrgang, ist der schon 18 Jahre? Back for Mercy? Aha, ja. 98. 20. Ja, schon 20. Ja. Scheiße. Wir sind alt. Ja, ich weiß. Es gefällt mir nicht. We need to locate a bomb. Was jetzt? Ah, jetzt höre ich sie, aber. Your drone has found a bomb. 10 seconds to insertion. 5 seconds to go. The diffuser has been recovered. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Das war ja klar, hä? Da wäre die wartet und wartet. Also A ist clear. Der Wegel. Bomb has been located. Twitch soll machen, was sie will. Sie haben einen Dropper aufgemacht. Gerade neben der Bombe B. Da ist der Wegel. Oh nein. Nice. Okay, jetzt nicht. Trains sieht es nicht gut aus. Ich bin runtergegumpelt. Ich gehe schnell an die Kamera. Ja, nicht die, fuck. Oh, Caveira! Ah, sie verletzt. Kommt einer, kommt einer, kommt einer, kommt einer. Kommt einer. Jetzt geht jetzt die Treppe da an. Weiss nicht, wo er ist. Weiss nicht, wo er ist. Ja, Treppe immer noch die Markierung. Nice. Hanne. Komm mal zu dir, wo bist du da? Ich bin, ja, fahr einfach weiter, ich bin vor dir. Also, Objective, tu ich abdrehen. Wo ist der sich? Der ist nicht da drin. Ist nicht da drin. Ich plante, hä? Ja, sicher bei B. Ist das ich? Ja, Lana, ich sehe den Diffuser. A, B. Kommt jetzt bei B. Nice. Jetzt haben wir's. So, GG, well played. Einfach GG, well played. Zählen sie sich Nerven. Zum Glück ist das, sind die zwei raus. Nice, MVP. Oh, ist schon mal langsam Zeit geworden, hä? Ich habe das Gefühl, ich war die ganze Runde nur am Dröhneln. Aber es war auch wirklich so gewesen. Aber ich habe, glaube ich, noch ein paar gute Markierungen gemacht für dich. Das stimmt, ja. Du hast mich gerettet, wo der Zweite gekommen ist. Mhm. Caveira, doch, Caveira hast du auch markiert gehabt. Ich hätte 100 Pro wollen, der hätte ich gerade jagen, und markiert habe, ist er nämlich genau nicht rein. Das ist jetzt Stegen da. Nee, ich bin voll verschrocken wegen der Caveira. Dass ich fast nicht getöpft. Ja, bei der habe ich einfach den Shit, den Scheisserei. Das ist abartig. Oh. Ich habe wieder das Video angeschaut, das wir dem Kollegen geschickt haben. Dem Mittelfinger. Ist zu gut. Ich muss sagen, da bin ich selber von mir überrascht gewesen, dass ich das so schnell... Legendär ist der. Jetzt schickt er ihn und dann kannst du ihn jedem schicken, der dich so nervt und so. Ja. Das ist ein Kollege von der Schule, oder? Das ist ein... Nein, einfach ein Kollege. Das ich kenne. Was ist da? Oh, gerade die Map. Gerade die Z-Map. Mit dem Puls auf dem Flügel. Oh nein. Erinnere mich nicht, dass es der bleibt bei mir, der ist für immer. Und ich habe ohne Scheiß, als du das gesagt hast, habe ich so gedacht, wieso geht der Puls raus, weißt du? Ich habe gemeint, er sei irgendwie rausgegangen, weißt du, so Spawn Peek oder was auch immer. Ich dachte, wieso geht der Puls raus? Der Puls kann ja... Pearl, where the fuck is your legendary, mate? Yeah, man. You have to spend money. I am so disappointed. Secure the area. Keep the bombs protected. Be advised, a bomb location has been compromised. We need reinforcements upstairs, guys. Okay. Oh shit, ist gegangen. Okay. Good job, Valhalla. Valhalla? Ja, Halal. Halal. Halal Valhalla Doris. Down to 10 seconds. Da braucht's noch einen, oder? 5 seconds and counting. Ja, noch keine gebraucht. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Jetzt muss ich pressieren noch. Ein bisschen pressieren. Was da losgeht. Okay, sehr cool. Sind sie am Jagen schon? Good kill. Drohne. Eine Drohne abgeschossen. Bomb drop downstairs, sir. Marked. Okay. Let's just camp the hangar area. Jammer activated. Er ist rein, Schiene. Op 4, last operator She's inside. Und ich nehme Rüstung auf, in the bomb site, yeah. Probably planting. Ich glaube. One friendly remaining. Er ist ganz links. Jetzt ist er rechts, ne? Vorher ist er noch. Wir warten, wenn er versucht zu planten. Wow, das ist gut, Mann. Das ist gut. Hey, jetzt haben wir es so. Hey, hast du das gesehen? Das war 4 gegen 1, oder? Ich glaube, ja. Der hat das auseinandergenommen, der Wichser. Das ist. Was ist das für ein Operator gewesen? Ich bin gar nicht sicher. Ja, ich habe reingeschissen. Ich wollte ein C4 rühren, der ist reingecrushed, die Uhren Jing, Mann. Was ist das für ein... Das ist ja Gold 2, also ja, da ist etwas erwarten von dem. Ja. Need to use your drone to locate a bomb. Und das ist nicht. Probably downstairs. Nein. Nein. Definitiv nicht, oder schon? Ich doppel. Nein, unten sind es nicht. 100%. Okay. 10 seconds to go. Du hast das gehört. Insertion in 5 seconds. Aber sie versucht es gleich. The defuser has been secured. A bomb must be located and defused. Sie ist verletzt. Es ist tot. Es ist tot. Sie hat es auch versucht, so gut. Das ist gut. Jetzt kommt der Legion, ist auch nicht in der Nähe. Oh nein Gott, ich habe die Kamera abgeschossen. Das Sieg ist hure gut. Ey. Team, you are so shit, man. Ist er raus. We are so shit, man. Aber einer ist unten, oder? Bist du das? Ja. Ja, etwas gehört. Einer ist sicher oben. Einer ist. Shit, Mann. Der Fixer ist hure gut, ey. Wo ist der Mann? Wo ist er? Ja, das ist, ich weiß es nicht. Er war vorhin rechts gewesen, dann links. Ah, oben ist er nicht. Außer der ist raufgesäckelt. Vielleicht hat er es gehört. Aber ich glaube, das ist. So, kommt man. Ja. Er ist mir ein bisschen ein Rätsel, der Typ. Ey. Op 4 eliminated all friendlies. Ja gut. Jetzt sind wir da auf ein paar Gegner gestoßen. Er hat 8 Kills schon gemacht. Da frage ich mich jetzt auch gerade, wieso kein ACOG. Don't like. Oh, fuck. Ist der wirklich so gut, ey? Der hat jetzt in 2 Runden 4 Kills gemacht, ey. Ist der wirklich so gut, ey? Was hat er so zu bieten? Gold? Gold 4, oder? Gold 2. Ah, Gold 2, ja, stimmt. Aber KD 1-5, das ist schon recht heftig, muss ich sagen. Ah, der spielt einfach gut. Here's a memento. Jammer initiated. Reinforcing the wall! Tossing it. Wall fortified! 10 seconds remaining. 5 seconds and counting. Jammer ready. Bomb location secure. Ganz sicher ein Dings. Ja, ich hab's gewusst, sie haben Dings. Ja, ich meine, das ist ein Glas. Ambush set. Stay clear. Deploying heartbeat sensor. Was ist das? Ist da einer? Nein, ich teste schnell etwas aus. Da kann man aufmachen, gell? Ja. Ich könnte es theoretisch auch mit C4. Ja. Falls einer will kommen. Here's the forgive me not. Okay. Ja, unten ist eine. Zwei. Jetzt kommen sie. Von unten? Mhm. Oh mein Gott. Es sind zwei. Das heißt, der dritte steht. Du könntest C4 rühren. Nicht nötig. Soll ich es rühren? Ist er noch da? Nein, noch nicht. Ich sag dir, wenn, ist gut. Ja, es ist auch, kommt dann wahrscheinlich auch gerade, das ist mein Problem. Ah. Bis ich da gerührt habe und alles. Ja. Stimmt, er kann auch reinrushen. Sagst du auch, wenn er kommt, dann schiessen. Ja, er kommt. Jetzt! Oder auch so. Der ist jetzt unten, hä? What? Nein, jetzt darf man nicht wieder drauf gehen, Alter. Wo war der gewesen? Er ist vom Dings. Ist das der Glas gewesen? Ich weiß es nicht. Da ist er gewesen, von da. Ja, Achtung. Ich rühre C4 immer an. Siehst du etwas? Noch nicht. Ja, ein bisschen. Jetzt höre ich ihn. Ja, jetzt ist er, jetzt kommt er. Jetzt kommt er. Ah. Er schaut jetzt, er ist immer raus. Ich bin blind. Jetzt er rusht. Ich bin blind. Oh. Okay, nice. Oh, so schlecht gezielt, ey. Nice. Ich hoffe, sie sind nicht unten. Jetzt. Oh fuck, das ist eine blöde Idee. Bitte nicht unten. We need to locate a bomb. Bitte nicht unten, ne? Ja, oben. Gleichen Ort. Ich bin gerade am Störer sein. Also respektive hätte ich gerade den Störer auf meine Drohne angepflanzt. Nein. Bip, bip. Nein, schau, der stellt Störer daher. Ich glaub's nicht, ey. Ich glaub's nicht. Er hat ihn einfach genau vor meiner Nase. Was hat er da? Nein, nicht stören, nicht stören. Okay. 5 seconds to insertion. The diffuser has been secured. A bomb must be located and defused. You must recover the diffuser. Schau, wie er, siehst du, wie er liegt draussen? Ja, voll. Oh, so gut. Ein Ziel an und dann kommt er gerade raus. The diffuser has been recovered. Ist gut. So haben wir es gern. Welcher ist jetzt das gewesen? Oh, der Lemmy. Leider nicht der Lemmy hat da schon recht traurige Sachen gepumpt. Ich bin froh, wenn der weg ist. Jetzt, was ist das? Ist ein Fall noch schräg liegt. Was ist die fucking Riesenfall? Ah, ich weiß gar nicht, wo die Bombe ist. Dort hinten bei euch. Reloading! Cover me! Nice. You have dropped the defuser. What Nein, the wenn er mich fuck, verarschen, Mann. Bin ich tot, Mann. Loading mag. Located a bomb. Fuck, Mann, Alter. Hey, wir hätten so gut. Ah, der fucking Defuser, das regt mich nicht auf. Gut, ist gut. Achtung, oh. Reloading. Okay. Oh, ich Okay. hab schon gedacht. Mission successful. Ich hab schon gedacht, ich bin allein. Ohne Scheiß, ich dachte, ich bin allein. What the fuck? Wer? Oh, unser Spieler. Oh. Unser? Der Slowpoke, oder was? Der Polski. Der Polski, ja. Er war schon ein bisschen verdächtig gewesen. Ich versuch's noch. Er ist noch Hitbox Aim. Aber er war schon ein bisschen verdächtig gewesen, muss ich ehrlich sagen. Ausser der hat einfach so per Zufall geschossen durch die Wand. Need to use your drone to locate a bomb. Sag nochmal raus. Ja, ein bisschen lässt niemand raus. Er muss sicher nicht ohne Kill. Your drone has found a bomb. Oh doch. Ja. Nein, jemand hat meine Drohne ab. Fuck meine, ja. 10 seconds to go. Wo? 5 seconds to insertion. Ja, schneller sein. Oder halt nicht. The Nicht gerade defuser is now vorsacken. secured. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Nein, es rusht niemand mehr. Das ist wieder am gleichen Ort. Ja. Das ist Okay. Er ist wieder rausgekommen. Doppel, Mann. Ja, aber er will mich da verarschen. Ich bin sicher tot im Fliegen. Ja, ich da mal. Yes! Er ist rausgecrushed. Diese dreckige Shift. You located a bomb. Oh shit, der Wichser! Was ist jetzt das gewesen, Mann? Ja, ich bin auf dem Dings. Er hat gewusst, dass ich auf dem Flügel bin, aber nein, das ist ein Hacker. Oli. Das ist hundertprozentig ein Hacker. Der A7. Kann mir niemand sagen. Reloading. One friendly operator remaining. Hey, wo bin ich? Was macht er sich? Er meint, du bist draussen. Er meint wirklich, dass du draussen bist. Das ist gut, das ist gut. Das ist der. Sauhund. Mhm. Du hast ja Zeit, hä? Wegen dem Planten. Du musst ja eh nicht rein. Bomb diffusion initiated. Protect the defuser. Op 4 last stop standing. Nice. Nein! Oh, nice try, Oli. Alter. Fuck, man. Fuck, man. Nice. Ja, ich wirklich gedacht, du schaffst es. The defuser has been disabled. The defuser has been disabled. Schade, Mission is a schade. Failure. Ah, ist wirklich gut gewesen. Ohne Scheiß. Oh, die Anspannung. Ja, jetzt ist der hure Hacker. MVP, der Wichser, Mann. Ich weiß nicht, hackt er wirklich? Ich weiss es Ja. nicht. Also, ausser der hat genau gewusst, dass ich auf dem Flügel war. Das war ein bisschen zu verdächtig gewesen. Ja, schon gut. Du spielst, glaube ich, noch eins, oder? Easy, Oder easy. hast du bis 6 spielen? Nein, ja, eins, das ist gut. Nein, ich brauche einen Schlaf. Fuck, Aber der andere ist auch geil, er säckelt damit. Es ist verdammt Clusterfuck, hast du mir zugeschaut? Ich war so verwirrt gewesen. Vor allem bin ich nicht weggekommen, weil der andere am Boden gelegen ist. Ich dachte, was ist das, Mann? Der andere läuft auch raus. Ich dachte, okay. Ja. Nein, schon wieder die, Mann. Aber nein, nur der Lemmy B. Ja, okay. Aber er hat einen Platin-Spieler, der mit ihm spielt, also... Was besser ist, weiss ich nicht. Wir haben auch Platin-Spieler, ist ja gut. Slowpoke. Ein schönes Profilbild und Met 67 Bias. Leck du mir, ist die gut, ey. Es wird spannend, wird spannend. Spannend. Oh, Ying, hä? Ja, unsere Ying. Diese Ying, hey. Locate the biohazard container. Garage. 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 Was ist das? Garage. Aha, ja, das ist nicht. Das ist. Hä? Wenn ich Garage höre, fahre ich immer runter, dabei ist er da gar nicht da unten. Biohazard container has been located. Insertion in 10 seconds. Insertion in 5 seconds. Proceed to biohazard container location. That ass. That ass. Wenn der noch lange dort rumsteht, dann hole ich mir eine Granate, Kinder, sagt das. Oh, die hat... Oh nein. Bin ich verschrocken. Jetzt bist du Dash? Ja, wieso? Du könntest oben einen Schlitz aufmachen. Weißt du, was ich meine? Ja. Nein, geht nicht. Geht nicht? Strom. Ah ja, wo hast du geschossen? Oben dran oder auf das Ding? Oben dran. Oben, da geht nicht, nicht gewusst. Geht nicht. Ohne Scheiß. Ich müsste es theoretisch zerstören, ich versuche Ja, ich mach's. Ja, jetzt ist aber niemand mehr da, sag ich. Einmal da schauen. Jetzt ist er gerade weg. Ah, einer ist rausgerascht, verdammt. Aber er ist tot. Einer ist oben, sicher. Mindestens einer. Also oben im... Genau. Ja, nein, einer ist angeschossen. Kann man? mein Gott, hoffentlich ist es Ja. Also was wir machen im Fall, ich keine Ahnung. Ich auch keine Ahnung. Ist er immer noch oben? Ja. Ich hoffe, es tut uns Achtung, Achtung, Seite! Go in, go in! Ich bin so dumm! Ja, One inside. Er ist aber leicht low. Hey, oh, ich bin voll ins Visier reingesleckt, ich doppel. Shit, Mann. Ich wollte gerade sagen, ich hoffe, es kommt niemand von der Seite und dann sagst du, oh, Scheiße. Die geht wieder drohen. Shit, shit, shit. Ja, gut. Ja, fuck. Und dann musste ich reinrushen und ich habe keine Ahnung, wo die Gegner sind. Das ist mir so. Er hat auf dich geschossen, ich laufe ihm nachher voll aufs Visier. Oh mein Gott, bin ich ein Doppel. Der Junk. Okay. Ich hoffe, wir sind in der Garage. Das würde mich ein bisschen anschiessen. Oh nein, ich hätte ein Schild. Hast du eine Wand? Ja. Braucht's, wo braucht's noch einen? Da einen. Ja, aber eigentlich dort hinten braucht es auch noch zwei. Das braucht man noch. Gut, der ist wichtig. Nein, der ist recht wichtig, ja. Okay, schau, was der Chanka macht, ich glaub's nicht, ey. Der Chanka will's wissen. Gerne sich. Oh Lord. Would you buy me a Mercedes Benz? Was hat er gemeint? Ja, irgendetwas mit. Hoffentlich hat er verloren. Wieso ist jetzt einer raus von uns? Was meinst du? Da oben? Noch keiner. Na, er stirbt jetzt nicht. Nein, nein, noch keiner da. Ja. Sind wir tot, oder? Noch nicht ganz. Ja, jetzt ist er runter. Du hast schon C4. Soll ich es anrühren? Ja, wir brauchen sie. Jetzt! Ah, shit, er hat gerade aufgeschossen. Ah, sorry. Aber er ist noch am Boden. Ich hoffe, dass er runterkommt. Habe ich angeschossen einmal? Ich muss da weg, sorry. Ich habe so eine scheiß Position. Hammer. Oh, aber im Gang, los. Ist er offen? Nein. Oh shit. Ja, wir müssen reinsäckeln. Ja, ist okay. Ja, nur gedacht, wegen der Granate. Ja, das waren das dritte gewesen. Ein schönes Granatenfest gemacht. Schwuren. Shit, Mann, die Sicher sind gut. Ja gut, du. Lukas, go Shield. Macht's nicht. Montagne. You need to locate the biohazard container. Nicht Garage. Ah, das sind Bar. Nicely done. The biohazard container has been located. seconds to insertion. 5 seconds to go. Proceed to biohazard container location. On it. Nice. Ja, da laufen Blitz hinter noch. Okay, wir haben Montagne. Was meinst du, soll ich da noch einmal Ja, aufmachen? du könntest da aufmachen. Aber ich schaue zuerst hinterher. Sieht da mal gut aus. Gut, los geht's. Wo ist der? Achtung, Achtung. Rausgebracht. Aha, das ist jetzt offen. Fuck man, ich bin in so einer blöden Position, aber ich gehe schnell schauen. Da Ich schaue, ich bleibe bei Da dir. ist niemand um den Ecken, also da ist eigentlich clear. Secure the room. Protect the biocontainer. Ich schaue Richtung Garage da. He. Okay, dann schaue ich links, rechts. Garage, Garage! Er hat mich. Securing the container once the threat Mich is auch. neutralized. One op 4 remaining. Oh, ich hab gemeint, er hat mich. Nice. Hey, hast du das gesehen vorhin bei mir? Ja. Ich hab nicht gewusst, ich hab gedacht, er hat mich gekillt. Schau, was er geschrieben hat. Das ist Dropshot. Ja. So gut, er ist gerade gekommen, du bist genau vor mir gestanden. Scheiße. Und das Geile ist, er hat mich gekillt. Das ist das Vollste. Mhm. Sorry for screaming. Vielleicht könnten wir es noch zurückholen. We need to protect the biohazard container. Secure the room. Nein, wir haben verloren. Op 4 drone located the biohazard container. Fortify the wall! Wo ist Going up. Activating jammer. 10 seconds remaining. Down to 5 seconds. Jammer ready to activate. Drei Drohnen habe ich zerstört, hast du? Op 4 has located the biohazard container. Das sind nicht meine gewesen, also nicht, dass ich wüsste. Okay, oh shit. Initiating jammer. Da hat unser Jäger hure Glück gehabt. Deploying heartbeat sensor. Okay, der Dropper ist aufgegangen. Okay, von oben her. Genau. Haben wir oben verstärkt, weißt du das? Weiß ich nicht. Auf jeden Fall, er ist tot. Wieso weiss der, wo ich bin, Mann? Wieso schiesst der? Extra, Mann. Oben ist sie irgendwie aufgegangen, kann das sein? Ja. Einer ist bei den Stegen. Fuck, Mann, es ist so beschissen gerade. Es ist richtig heftigst beschissen. Ja, aber der hat es im Griff da oben. Okay, jetzt hat er einen Kill. Okay. Jetzt ist schon wieder ein bisschen besser geworden. Drohne ist. Was ist Okay, jetzt? aber- Jetzt ist eine Drohne. Twitch-Drohne ist echt runtergefahren. Ist ja geil. Du. Weiss nicht, wo ich muss schauen, ohne Scheiß. Ich höre aber jemanden. Oben. Oben? Oh, jetzt hat jemand. Da vom Dings. Wow, von oben, oben. Ich hab's gewusst. Watch out for upstairs. Oben, wo der andere ist, der Jäger, genau, dort ist das Loch. Schau auch gegen raus, Achtung. He. Fuck, man, wie viel sind es eigentlich noch? Noch drei, zwei, sorry. Eher noch. Wahrscheinlich schau ein bisschen die Kamera. Er ist immer noch oben, Beim Loch zu? Ja, beim Loch zu. Beim linken jetzt, Achtung, linke Seite ist er jetzt. Es sind beide dort. Einer geht an Stegen und einer ist beim Loch. Die können steigen, kommt jetzt der andere. Steigen. Ah, von aussen, Mann! Ist er jetzt rausgesegelt? Sorry. Und der andere kann nicht runter. Das ist gut, er kann nicht rein. Hoffentlich schafft. Nein, wer hat ihn markiert? Ich glaube, ich im Fall. So. Sorry, ich hab gedacht, ich hab ihn gesehen, rechts säckeln, ich hab nicht gedacht, dass er rausgeht. Ja, easy. Oh fuck, Mann. Ja, das war ein Loch, verdammt, ey. Scheiße. Ja, komm, easy. Oh shit. Ja, du, es ist jetzt Zeit zum Schlafen. Zeit zum Schlafen, liebe Zuschauer. Danke fürs Zuschauen. George, danke fürs Einschlafen. Und bis zum nächsten Mal.